Nihao, you play organic. Do you play the organic? Du Falun Gong. Búin að hlaða kökum í skott á bílum. Kallið minn áður þegar að henda ykkur á mennir í burtu. Ég fyrir sko ekki hennar svo sleðir ekki með heim. Ökunýðingur. Ökunýðingur. Þú voru presturinn? Já. Æ, greið pabbi. Þú spila orgelir? Nei! Oh my god, nei! Ég er ekki betur síðan það mættur svona eins og brinn var einn bíl fyrir þetta bessastæði ok, bessastæða, kirkju þannig að hali mál og fjölskylda í gólfi pabbi, hvað eru búin að koma okkur út í? Það búin að fáum Tíu með rútan með fylgdaliðinu þeirra og fórsetið það í How beautiful! Ég leiði það fyrir kirkjuna. Það ekki búið að taka mig í gíslatöku en við býðum hérna eftir að rútan kemur. Kemur rútan. Já, segjum að koma út. Jæja, Freyja, gemmi smók. Það mót klára hann svo ég þið tekið myndir. You are all so beautiful. Það þarf ekki núna. Það er nýmur að. Oh,
Já, og svo faraði í perlum að klukka sjö. Já. Í mat. Allur hópurinn. Hvað það geta spjallað við hönnuðuna sem sjáum að hanna lúi við tóntöskunnar? Það þú ert ekki að fara kökuna mína? Já. Það persóla! Það grúpp fótó með dróna. Jæja, gott fólk. Þá veislan búinn og þú voru geðveikt ánægð og ég var batterislaus akkurat þegar að vera að taka myndi yfir allt með dróna. Jæja, gott fólk, nú skal ég upplýsa ykkur aðeins betur það hvað fólk þetta var. Þau eru all hönnuðir og arkitektar og hanna með allan hans töskur fyrir Gucci og Louis Vuitton og öll sólgleraugu fyrir þá líka. Og eru strákanir eru sem sagt hérna meðlimir í The Billionaires Boys Club. Ó, já. Ég var í krokkskóm í brúðkaupinu. Upp á sviði í Bessastöðum að halda ræðu. Hver annar kemst upp með það nema ég? Það ekki margir sem geta sagt það að þeir hafa haldið ræðu hjá biljónamæringum í krokkskóm Bessastakir. En þú voru alltaf alveg úper ánægð, gefitt klöð, endalaust kossaður knús þegar vorum að fara, eða þau voru að fara. Og við alltaf velkomin hjá þeim í Kína. Og ég hafði ekki hugmynd að það væri hönnuðir og hvað þá fyrir svona stórmerki. Þannig að úrin, tóni fór Æsland, slóu heldur betur í gegn. En svo þetta gaurinn sem að hann var í pilsinu, sem að sest hann inn á einhverjum snöppunum, það sá sem að hannaði hérna kórunna á snöppuna og hring. Og hann hefur oft komið til Íslands, sá hönnuður, og elskar hérna Múm og Björk. Og næstarinn kemur þá alltaf hann að koma með eins og dimmín. Hvað með dróninn, þannig að hann með tattúinn hann strikinn á höndunum. Hann myndaði mig í bak og fyrir af því að konur í Kína með tattú eru mafía. Þannig að hann fannst geðvitt kúl að taka selfie myndir með mér. Mér fannst bara kúl að fá myndir á. Og ég, hérna... Hei, Birta kominn. Og ég plantaði mér í hliðin á svaramanninum og fekk að skoða úr hans og tók mynd af hana að því. Það var eitthvað fokktýrt, ég þarf að skoða myndina betur. Og sagði bara við hann að all the cool people in Iceland were this. Valley, you owe me one. Erði, já, ég var ekki bara í krokkskóm. Ég var með eftirlíkingu af Michael Kors-tösku. Já.